Tiraz inpe spesial zordi, vandredi 14 fevriye. Bonswar bann fans Lotover. Kouma zot kone, zordi fet Sin Valentin. Alor nou dir tou bann fami Lotover, bonn fet. Big Win peye bang sek zordi, ena an minimum 1 milion roupi dan panie. Bann ofisie GRA, Police des Jeux e bann ofisie Lottotech finn pare. Top depar! Bonn sans zot tou. On dit toujours, la fortune sourit aux amoureux. Antouka, saki gagn Big Win zordi, zame li pa pou bliye Sin Valentin 2025. Nou premie boul tiraz pe vini pou zordi, vandredi 14 fevriye, ki kapav koumans donn nou enn sans pou refer. Ala li vini, nou premie boul, nou dekouver li ansam. Nimero 16, Big Win, si pena zwer avek set bon nimero, li partaze avek bann ki ena sis bon nimero. Deziem boul monte, li arive, ala li la, nimero 28. Sak tiraz Lotover fer gagnan plenty, plenty, e avek zoli, zoli som, silvouple. Nou trwaziem boul pe vini, nimero 22. Si ou ena trwa boul ziska ler, ou ankor korek la. Kat nimero ankor, e kapav ou pran Big Win zordi. Atansion, katriem boul, nimero 10. Res trwa boul pou tire. Ena minimum 1 milion roupi pou gagne pou sak tiraz Lotover. Nou dekouver sinkiem boul. Nimero 15, lezami. Eski Cupidon pou port ou boner zordi pou lafet Sin Valentin? Dan enn ti moman, nou pou dekouver li. Nou al get siziem boul. Nimero 14. Antouka, Lotover, sak tiraz met bann fami dan korek, sa zot tou kone sa. Nou setiem boul pe monte, li monte, li vini, nou dekouver li. Se nimero 17. Rezilta tiraz vandredi 14 fevriye an ord asandan: nimero 10, nimero 14, nimero 15, nimero 16, nimero 17, nimero 22 e nimero 28. Lotover so Big Win peye bang sek fer ankor 17 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 82 401 roupi. Lotover fasil avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou mardi 18 fevriye 2025. Erezman pe gagn inpe lapli ki nou bien bizin. Me pou pa rat ou sans, enn ti konsey, valid zot tiket an avans. Bonn sans zot tou. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.